Angin kencang melanda Gili Genting picu pohon bambu tumbang. Galis, metrofajarnews.com. Angin kencang melanda wilayah Kecamatan Gili Genting mengakibatkan pohon bambu tumbang menutup akses jalan di Dusun Julung Laut, Desa Galis, Kecamatan Gili Genting. Peristiwa angin kencang tersebut terjadi pada pukul 4 waktu Indonesia Barat, dan berhasil dievakuasi pada pukul 4.57 waktu Indonesia Barat.